Bismillah. Kali ini kita coba membongkar atau membuka Asus UX 410U ya. Kita nanti mau mengganti baterainya yang sudah drop dan menambah RAM. Yang tadinya bawaannya adalah 8 GB. Kita coba tambah 8 GB. Di situ sesuai informasi nanti masih ada slot RAM 1 yang bisa kita input di situ ya. Ini saya coba beli online ya. Saya coba nyari di supplier, cuman supplier tidak bisa mencarikan yang asli. Kemudian apa boleh buat, akhirnya beli di Tokopedia atau di marketplace. Kita coba buka ya. Ini more-nya berbeda ya. Kita buka dengan kunci segi 5 ya, ada kunci segi 5. Ini dia nih. Cuma nggak begitu terlihat. Tapi nggak dingin tuh. Kita coba buka satu persatu. Ketika udah semuanya, coba kita buka menggunakan klip atau pick ya. Buka dari samping, cari pojokan yang agak kebuka sambil kita congkel pakai tangan. Nah, udah kebuka satu pot, tinggal dorong aja. Oh iya, ada satu yang more yang ketinggalan, yaitu ada di dudukan dari laptop ya. Ada 2 more yang ada di dalam dudukan. Dia berada di belakang.
Oke, kita coba yang sebelah sini, putar, kemudian tinggal tarik ke atas ya. Oke, udah berhasil. Kita buka untuk casingnya. Ini saya perlihatkan, oh ternyata udah kembung, baterainya kembung, jadi bahaya ya. Jadi kita akan coba buka baterai dan menambahkan RAM-nya di sini nantinya. Ini DDR4 yang akan kita pasang menggunakan Corsair ya. Buka mur baterainya, ada 2 kalau tidak salah. Iya, cuman ada 2. Oke, kemudian bisa kita congkel ya. Di sini kita congkel. Nah, itu adalah pinnya, pin dari baterainya. Ya, agak keras, tapi nggak apa-apa, jangan takut. Nah, ini itu kunciannya di situ, tinggal narik ke atas. Nah, itu pinnya ada di sebelah situ. Kita pasangkan baterai yang baru. Kita di belakang itu ada semacam kuncian, jadi dimasukkan dulu kunciannya, kemudian baru ditekan. Karena ini baru, jadi posisinya tidak lurus, tidak pas, kita sesuaikan ya. Nah, di sini ada kuncian nih. Nah, ini ada kuncian. Kunciannya kita masukin, kemudian nanti tinggal kita tekan. Nah, ini agak hati-hati untuk memasukkannya dan karena tidak rata. Oke, setelah selesai kita pasang kembali mur baterainya. Selanjutnya kita pasang RAM ya. Ini RAM 8 GB. Kita buka, di sini ada segelnya. Kita sobek. Nah, kita pasangkan di sini.
tekan saja. Oke, sudah selesai. Kita tinggal pengecekan di dalamnya. Dengan pengecekan baterai apakah berjalan dengan baik. Kita coba untuk charger ya. Nah, itu lambangnya sudah ada. Oke, terima kasih. Semoga video ini bermanfaat.